tere! Siin on Kanad on muendad. Ma vist paar aastat tagasi tegin mingi sellise videosiiris mingi asja pealkirjaga arvamused. tere! Siin on Kanad on lahedad ja täna me räägime veel arvamustest. Kõigepealt ehk vaatame LPS YouTuberite rändi kommentaare. Alustuseks natukene positiivsemaid ja tsipakene halvemaid. Monika Mette küsib, miks sa ei või ennast näidata selle asemel, et sa näitad mingit mängu? Miks? Sest see oleks jube. Keegi ei tahaks näha sellist tegelast. 10 minutit. Biscuit kommenteeris, ma sain booneri sellest videost. What the fuck. Hea, et sa minu nii-öelda naljade üle naerad, aga ma vabandan, et arvasin, et sa meessoost oled. Ära põlistriggerit pane. Millest ma tegin siis mingi 2-3 osa ja siis liikusin edasi muudele asjadele. Aga ma mõtlesin, et äkki teeks seda uuesti, et sinds kommentaaride lugemine on siiski üks mu lemmiktegevustest, kuna sealt leiab päris palju autismi. Lisaks saab sellega jõuda rohkemate inimesteni, et ma ei pea igale kommentaarile eraldi vastama. Enne muidugi, kui ma alustan, küsin ma, et mis te arvate, kas teeks umbes kord kuus sellise video-series asja, kus ma räägin suvalistest teemadest, mis mulle pähe tulevad, kuna mul on nii palju teemasid, millest ma tahaks rääkida, aga neist ei saaks tervet videot. Just saying, mõnele asjale ma overreactin for entertainment purposes. Loud equals funny, you know? Kanad on muhetad, on pedet mölise enda sugustega noobkid. Esiteks sa kirjutasid mu nime valesti, teiseks ma pole mölisenud, kolmandaks sa teed Grotoopiast videoid ja nimetad mind kiidiks. Halvustame lapsi, vana sa tatt ise oled, 14-15, see kah nüüd vanus, millega fleksida. Aga noh, pubeka iga ja värki, täiesti arusaadav, keep it up. Ei teagi nüüd, vaata ma ei tea päris, aga on selline väike võimalus, et äkki sa oled kuulnud sellisest asjast nagu nali. Halvustame lapsi lause on ühe kommentaari parodeerimine, kes ütles mulle, et ma halvustan vaid lapsi ja võiksin halvustada endast vanemaid, nagu mingeid suuri tegijaid. Tegin Sky Plussist video ja ka see ei sobi. Väiksematest lastest teen ma sellepärast just videoid, et ükski 15 või vanem laps ei ütle. Igatahes jah, see on mu riidekapp. Ma pidin sõbraga ujuma minema, aga ma ei läinud, sest ma ei viitsinud. Ja ta hakkas nagu enda kodus nutma ka, et näe, siin on minu laud. Lapsed on lihtsalt naljakamad ja ma ei halvusta neid, ma kritiseerin, annan soovitusi ja viskan nalja. Kui sa arvad, et ma neid halvustan, vaata neid kommentaare. Ära tee uut kanalit, sa kaotad muidu kõik fännid. Vahel võib olla jah, natukene puudust ideedest, aga üks hetk on sul jällegi liialt palju neid. Ära anna alla. Tee palun veel videoid. Ülimalt kena editing vanusega arvestades, ma olen vägagi üllatunud. Kui f***ing loll peab olema, et juua seebivett. Nõustun täielikult. Piinlik, kohutav, jah. 10-11 või 12 aastase jaoks võib see video olla väga meelt lahutav, kuid 19 aastasel on seda äärmiselt ebameeldiv vaadata. Eks igaüks loob sisu vastavalt oma võimete piirile. Sinu piir on väikesed nagamannid, vendise solvab neid lapsi, kes elust olust suurt veel aru ei saa. That's the point. Ja kui nad aru ei saa, ei tohiks nad YouTube'is olla. Selle jaoks on vanemad. Ma tootsin ka kunagi konkreetset vähki, nagu Kalvi-Kalle laul või veelgi need kanalid. Ja ma ütlen ausalt, see oleks täielikult väärinud eraldi videot. Kui sa oled suur YouTuber, siis ma luban nendest kanalitest video teha, sest see on content ja pool. Sest mis ma seal tootsin, on järgmisel tasemel. Kusjuures ma tean, et keegi on originaalsus kuubis ja ütleb, hei, sa toodad siia nii vähki. Seepeale ma ütlen, tänapäevalt ma vähemalt editin oma videoid ja panen effortit sisse. Lumi on maas, jalgrattaga ei ole just päris hea sõita, aga ma teen neid maha, eks.
näe, vaata, kuidas ma neid maha teen. Also, keegi soovitas mul nagu rewatchida Emily Mia vlogi. Ja see oli nii hea idee tegelikult, kuna nagu vahepeal vaatasin veel Emily Mia vlogi nagu kanalit. Ja tood content on peale minu videot nii palju paranenud lihtsalt. Oota, ma näitan. Jaa, tere! Siin on Emily. Audio küll ei ole kõige parem, aga ma ei blame'i teda, kuna mikrid ei ole just alati kõige odavamad asjad ja ta rekordib siiski GoProga. Ma mõtlesin täna teha. Saa subscriberi spetsiali. Actually kasutas suumefekti, really cool. Ja nagu ta actually cutib videoid kõvasti rohkem, editib videoid ise ja nagu videotes on nagu mitte ainult cutid, vaid iga zoomid ja mingi asjad ka. Kirjas ka vaatad, et nüüd on üle 150 nagu. Ja tegelikult seda on actually nagu mõnus vaadata. Seega te peaksite minema ja tellima tema kanalit, ma panen lingi kirjeldusse, tellige ka teda, eks ole. Nägin sind bussis täna. Ma ei sõitnud täna bussis sel kellaajal. Ta kirjutas selle enam-vähem keskpäeval. Ma sõitsin bussiga kell 9:30 õhtul Raplast tulles. Miks sa nii pask oled? Sellest kommentaarist saame me räigelt palju kasu, eks. Sellistest kommentaaridest ma väga aru ei saa nagu kritiseeri või midagi, aga sellise kommentaariga jääb mulje lihtsalt, et sa tahad tähelepanu. Ma loodan tõsiselt, et see mullitaja teie tervist tõsiselt ei kahjustanud. Lõma. Väike fun fact, et ma järgmine päev nagu oksendasin ja ikka juhtub, kes kurat kurgispraiti joob, see Türa, sa ei ütle kurgispraidi kohta nii! Lol. Tore, et see video polnud clickbait. Vaadake slow motionis, please. Peded. Ah soo, kannad on muhedad. Miks sa seepi jood? Sest et joogijanu oli! Suht hälvikud olete kõik. Nii teie peded seal videos kui ka teie siin kommentites. Seega sina kaasa arvatud. Miks nii lihike video? Kas ma pean tõesti sellele vastama? Okei, vaata. Kui sa videot filmid, sa ei tea, kui pikk see kokku tuleb, kuna kui sa actually neid editid, siis sa ei tea, mis kohad sa sisse jätad ja mille sa välja editid. Miks seal on Minecrafti edit? Sest et Minecraft on tore mäng. Kuidas pinnali suubida? Küs. Mida? Tahtejõud ületab kõik. Sa noob YouTuber, ei oska teha. Te tomsikene on parem loll. Sulle on mingi puue, kes teisele nime annab, see ise seda kannab. Sa räägid nõgu vanalane, äkki olengi kanad. Ei ole muhedad, naer. Oh my god, kui originaalne! Kas me kui kignome fakti, et ta lohkus paar täiesti terveid korvaklappe, et vaatamisi saada? Täiesti terveid kõrvaklappe! Ära kasuta eelarvamusi faktidena. Nende kõrvaklappide üks pool ei töötanud peaaegu üldse ja mul olid ammu uued ja palju paremad olemas, seega. Väga informatiivne kommentaar. Aitäh teile. Peaks kordama, et konstruktiivne kriitika on teretulnud. Väga. Noob oled. Oh shit, not coming back from that one. Mis sul vika on? Miks sul hambad kõverad on? Miks su autism sirge on? Palun ole oma piipiga vait. Ja see ei ole lahe, kui sa ropendad. Enese väljendamine. Väike fun fact ka siis video lõppu. Üks asi, mida ma unustasin Sky Plussi videos mainida, oli see, et üks põhjustest, miks ma selle video tegin, oli see, et nad alguses imesid mu tilli ja siis tegid eetris mind maha. Loeme seda artiklit. Täitsa pael. Eesti YouTuber tegi ülihumoorika coveri Patsi hitist. Täitsa pael. Eesti YouTuber Kanad on muhedad, te kirjutasite mu f***ing nime valesti, on valmis saanud aasta parima paroodiaga ja meil on alles aprill. Videos parodeerib ta Patsi hitti Mine ja see on tal ikka väga hästi välja kukkunud. Videol on juba üle 80 000 vaatamisi ja see ei näi raugevat. Meie oleme igatahes vaimustuses, kuula ülevalt, millega tegu on. Ja peale sellist artiklit tehakse muidugi eetris maha. Tänud vaatamast, pange like, pange suub, tehke täb ja oske mürtsi ja peske puhtaks. Like hip cancers, I sip lances to drink the pain away quicker. My game stays slicker than all you gay trickers. I spray niggas like paint and ain't illin' for the killing. That pack clips that spit in the millions, fulfilling your needs like 1-900 numbers. Pretty when I talk shitty.